Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa matta'na bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman li mahabbati wa aqama qauman li khidmati. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fahadhihi waraqatun qalilah tahtawi ala ma'aniya jazilah wa manaqib azizah lil arifir rabbani wal alimi samadani abil badali alladhi yatba'uhu tali wa yarji'u ilaihi al-ghali syaikh tariqati samaniyah fil mantiqatil banjariyah asy-syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa sammaynaha bughiyatal muhibbin wa nas'alullaha al-karimal mannan wa natawassalu bi nabiyhi sayyidi waladi adna ayyaj'ala naf'aha daima sayalan bainana wa bainal ikhwan min waqtina hadha ila akhiriz zaman wa yuballighuna biha ila fasihil jinan dari nikmati wal imtinan amin ya rabbal alamin. Bermula nasab beliau adalah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Samman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau yang kita kenal dengan Datuk Kelampayang. Bermula nasab beliau dari pihak ibu beliau Syekh Muhammad Zaini bin Masliyah binti Sofiyah binti Iya binti Muhammad Yusuf bin Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab kedua orang tua beliau pada datunya yang kelima, yaitu Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid. Dan adalah beliau ketika di dalam kandungan ibu beliau, maka ibu beliau diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan beliau. Dan juga ketika ibu beliau sedang mengidam ingin memakan akan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan keinginan ibu beliau itu di dalam mimpinya, sehingga keinginan ibu beliau sudah tidak lagi manakala ibu beliau bangun dari tidurnya. Dan ketika mendekati masa kelahiran beliau, pada waktu itu negeri di dalam keadaan kacau balau, yaitu waktu tentara penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Dan untuk mendapatkan keamanan, maka kedua orang tua beliau keluar dari kampung Keraton menuju kampung Tunggul Irang seberang, menuju ke rumah Abdullah, yakni sepupu dari nenek beliau yang bernama Sofia. Dan di sanalah mereka tinggal untuk sementara waktu. Dipilihnya kampung Tunggul Irang seberang itu karena di kampung tersebut tidak pernah dimasuki oleh penjajah sebelumnya. Hal itu terjadi karena adanya seorang ulama yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Tuan Guru Haji Adu bin Tuan Guru Haji Zainuddin yang tinggal di sana. Dan ketika beliau
dilahirkan ke alam dunia dari perut ibunya, yaitu pada sekitar jam 2 malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah, atau bertepatan dengan tanggal 11 Februari tahun 1942 Miladiah. Ketika itu mata beliau hanya terpejam dan tiadalah beliau menangis seperti bayi pada kebiasaannya, serta tubuh beliau pun membiru hingga nenek beliau yang bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Tetapi dengan berkat doa dari Tuan Guru Haji Abdul Rahman, maka tubuh beliau berangsur-angsur merah seperti warna bayi kebiasaannya, dan tangisan beliau pun mulai terdengar. Akan tetapi tiadalah beliau itu mau menyusu kepada ibu beliau, namun hanya mau beliau menghisap lidah Tuan Guru Haji Abdul Rahman. Dan setelah beberapa lama diketahuilah bahwa beliau mau menyusu kepada ibu beliau, manakala tidak ada orang lain di sisi ibu beliau, yakni yang bukan mahram. Dan adalah namanya beliau ketika masa kecilnya, yaitu Kushairi, kemudian diganti oleh orang tua beliau dengan Muhammad Zaini atas permintaan beliau sendiri, karena mengikuti nama seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Haji Ahmad Zaini bin Tuan Guru Haji Abdul Rahman Tunggul Irang. Dan adalah tabiat atau kebiasaan beliau itu sejak kecilnya hingga di masa tuanya, senantiasa mengakalkan beliau akan muraqabah, musyahadah, dan selalu beribadah kepada Allah siang dan malam. Dan beliau tidaklah tidur pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua, karena ibadah malam itu sudah menjadi wiritan di dalam keluarga beliau. Dan lagi adalah beliau di waktu mudanya suka berkhalwat, yakni bersunyi di suatu tempat untuk beribadah kepada Allah. Dan setengah daripada yang dilakukan oleh beliau adalah dengan mengamalkan membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali di dalam sehari semalaman. Dan kemudian atas bimbingan orang tua beliau dan guru beliau dianjurkan agar lebih memperbanyak membaca sholawat kepada baginda Rasulullah. Maka sejak itu adalah beliau lebih memperbanyak membaca sholawat. Di antaranya yaitu mengamalkan membaca dalail khairat hingga 2 kali khatam di dalam satu hari satu malam. Dan adalah beliau itu seorang ahli syariah, thariqah dan haqiqah, dan adalah mahabbahnya beliau kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangatlah sempurna. Itu tercermin pada diri beliau yang senantiasa mutaba'ah mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik itu mutaba'ah zahiriyah maupun mutaba'ah batiniyah. Dan adalah beliau itu senantiasa bersifat hilim dan kasih sayang kepada sesama makhluk Allah Ta'ala. Demikian pula bersifat sabar dan tahammul adza minan nas. Semua sifat itu sangatlah nampak pada diri beliau. Adapun sifat pemarah sangatlah jauh dari diri beliau, apalagi tatkala mendapatkan gangguan dari orang yang bersifat hasud dan yang suka memfitnah. Semua itu tidak pernah dibalas beliau,
dengan hal yang serupa. Bahkan adalah beliau mendoakan orang yang memusuhi beliau agar selalu mendapatkan kebaikan, karena beliau mengamalkan firman Allah Ta'ala, idfa' billati hiya ahsan, yang artinya wallahu a'lam, tolaklah kejahatan itu dengan cara yang lebih baik. Dan adalah radhiyallahu anhu senantiasa bersifat qanaah, yaitu merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau bersifat wara dan zuhud dari dunia, dan adalah beliau itu selalu bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tidaklah beliau itu meninggalkan akan usaha ikhtiar, karena usaha ikhtiar itu tidak menghilangkan akan sifat tawakal, bahkan disuruh di dalam agama Islam. Di antara karomat beliau bahwa tidak sedikit dari orang yang fasik seperti perampok, penjudi, ahli zina, pemabuk, yang berubah menjadi orang yang baik setelah mendengarkan nasihat beliau. Serta banyak pula orang yang kafir masuk agama Islam dengan beliau. Dan di antara keramat beliau, sebagaimana yang dikhabarkan oleh beberapa orang jamaah haji, di antaranya Tuan Guru Haji Khudori dan Tuan Guru Haji Ahmad Bakri, bahwa keduanya pernah melihat beliau di kota Makkah pada waktu keduanya menunaikan ibadah haji di musim haji yang berbeda. Padahal ketika itu beliau sedang berada di rumah beliau di Martapura. Dan di antara keramat beliau lagi, sebagaimana yang dikhabarkan oleh Tuan Guru Haji Muhammad bin Wang, bahwa salah seorang cucunya telah tertelan jarum pentul dan sudah dinyatakan bahwa untuk mengeluarkannya harus dengan jalan cara dibedah. Akan tetapi berkat keramat dan doa yang dipanjatkan oleh Tuan Guru Haji Muhammad Zaini, jarum itu pun dapat keluar dan cucu Tuan Guru Haji Muhammad pun selamat. Di antara sebagian keramat beliau lagi nampak pada saat kemarau panjang di kota Martapura, banyak masyarakat yang datang kepada beliau untuk minta didoakan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan hujan. Kemudian beliau keluar dari rumah beliau, kemudian beliau menggoyang-goyangkan akan pohon pisang yang ada di samping rumah beliau. Tidak lama kemudian hujan pun turun dengan lebatnya. Di antara keramat beliau lagi yang paling besar, yaitu istiqomah, terutama dalam berbakti kepada kedua orang tua beliau dan berbakti kepada guru-guru beliau. Dan beliau juga istiqomah dalam menuntut ilmu dan mengamalkannya serta mengajarkannya. Bahkan beliau itu tetap menyempatkan diri untuk mengajar sekalipun di dalam keadaan berbaring yang disebabkan oleh sakitnya beliau. Dan itu pula merupakan salah satu bukti kasih sayangnya beliau kepada umat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, agar mereka menjadi orang yang berpengetahuan agama serta mendapatkan keberuntungan di dunia dan di akhirat. Sehingga banyaklah murid-murid beliau yang menjadi al-ulama'ul amilin serta mendapatkan maqam wasil ilallah. Dan di antara wasiat beliau, di antaranya pertama,
menghormati para ulama tasawuf, ulama fikih, ulama Al-Quran. Yang kedua, luruskan hati, jangan hianat. Yang ketiga, pemurah diri, suka menolong. Yang keempat, murah tangan, suka memberi. Yang kelima, manis muka. Yang keenam, mengorbankan kebaikan. Yang ketujuh, menahan kejahatan. Yang kedelapan, memaafkan kesalahan orang. Yang kesembilan, jangan bermusuh-musuhan. Yang kesepuluh, jangan tomak kepada makhluk. Yang kesebelas, berpegang hati pada qabul segala hajat kepada Allah, karena Allah tidak menyia-nyiakan orang yang berpegang kepadanya. Yang ke-12, jangan mengharap selamat melainkan dengan bersifat benar. Yang ke-13, jangan mengharap sampai kepada Allah melainkan mengikuti sunnah baginda Rasulullah. Yang ke-14, jangan merasa bahwa engkau lebih mulia daripada orang lain. Bahkan jangan engkau lihat dirimu bersifat wujud. Yang ke-15, semua orang yang menyakiti engkau dengan adu domba, dengki, engkau serahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jangan engkau paksakan menolak kejahatan dengan kesungguhanmu. Karena bahwasanya guru-guru thariqah yang tinggi ini adalah laki-laki yang dengan sebab himmah mereka berguncung, yaitu bergerak gunung. Jika mereka berkehendak, niscaya mencabut oleh Allah, oleh mereka akan asal kerusakan itu dengan kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di antara perkataan beliau, wahai sekalian muridku, hendaklah kamu selalu memandang nikmat Allah agar hati kamu selalu gembira dan bersyukur. Janganlah kamu suka memandang bala, karena berakibat kepada kesedihan dan kekafiran. Dan setengah daripada perkataan beliau, yaitu hendaklah kamu mencari ilmu agama dengan syarat ilmunya, gurunya, amalnya harus benar, yakni yang dimaksud ahlus sunnah wal jamaah, sebab akan membawa ke dalam surga. Sedangkan apabila ilmu gurunya, amalnya, gurunya tidak benar, yakni bid'ah dolalah, maka akan membawa ke dalam neraka. Dan setengah daripada perkataan beliau lagi, perumpamaan murid itu seperti gelas yang minta diisi, dan seorang guru itu seperti teko yang siap mengisi. Dan untuk terisinya gelas tersebut, maka haruslah ia kosong dan lebih rendah dari tekonya. Dan adalah radhiyallahu anhu setelah mengalami sakit beberapa waktu hingga dibawa berobat ke Singapura. Kemudian beliau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya beliau diwafatkan di rumah beliau di Sekumpul pada sekitar jam 4.40 hari Arba tanggal 5 Rajab 1426 Hijriah, di dalam usia beliau 65 tahun, dan beliau dimakamkan di komplek Turbatul Mahya Ar-Raudhah Sekumpul. Dan adalah beliau itu meninggalkan akan dua orang anak laki-laki yang bernama Muhammad Amin Badali dan Ahmad Hafiz Badali, serta 3 orang istri. Rabbana wa adkhilhum jannati adnati wa'adtahum
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم يا ربي وارحم لشيخنا أبي البدر وصب في قبره الرحمة والنعم بجاهه ربنا حصل مقاصدنا واختم بخاتمة الحسنى مع السلام وصل يا ربنا على النبي الهاشمي والآل والصحب والأتباع كلهم. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan manaqib yang kita baca pada hari ini, mudah-mudahan kita mendapat amdad dari beliau, dan mudah-mudahan kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam surganya bersama-sama beliau, dan mudah-mudahan semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa ala man bisafana salihun wa ala man syekhuna bizin nabi wa ahli baitin nabi wa bizin suratul Fatihah.